Ttxil-k, ur d-temliḍ ma sya iɛedda umeḥrus. Tettnadi taddart teẓriḍ ma ṭṭfent deg uqerru-s. Tettnadi taddart teẓriḍ ma ṭṭfent deg uqerru-s. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer la bande-annonce akini n tedwilt ara d-yilin tameddit akini yid-wen, ma tebɣam ad d-tekkim. Ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, ad yili yid-neɣ ass-akini yiwen inebgi, lḥerma, wakini d anaẓur Yidir Bellali i d-neɛreḍ, iwufqen ad d-yekki yid-neɣ, ad yeḥḍer yid-neɣ, ad nehḍer ɣef yisallen n la JSK akk d wayen yettcuddun la JSK, meɛna-s tudert-nneɣ dakini di Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Tzemrem kunwi ad d-tekkim anda tebɣum tilim, tamurt anda tebɣum tewwḍem, tzemrem ad d-tekkim yid-neɣ, lexyuḍ n internet akked YouTube yesdukkel-aɣ, yezmer ad ɣ-yesdukkel s tektiwin, s wayen lɛali, d ayen i nettmenni ad d-nawi yid-wen deg yiḍ akini, ssaɛa ar snat, nezmer ad nessiweḍ ar snat, axaṭer ad d-nawi amaynut i d-ihegga Ḥmed-nneɣ i nḥemmel aṭas, anaẓur ameqqran Yidir Bellali, ara d-yilin yid-neɣ ass-akini ihi, ma tebɣam ad d-tekkim. Taɣect-agi i d-tsellem, d taɣect n Yidir Bellali, iwumi isemma Feṭṭa Ḥemduc. Ad nsel ciṭuḥ deg-s, wakken i d-mlileɣ di 8, 8:30 d asawen, nekkini akk d Yidir Bellali, ad d-nesteqbel daki, ad t-id-nesteqsi, ladɣa ɣef umaynut i yesɛa di tmedyazt, akk diɣen yettheggi ad d-issufeɣ imahat un album nniḍen n ccna ar zdat. Ihi, ad nsel i Yidir Bellali. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, ur ttagad ɣef umeḥrus. Ɣummeɣ yak lǧerra-ines, zegreɣ-t ɣer uqermus. Yettru yejreḥ yiẓri-ines, wasma tḥusseḍ s wayen iḥus. Yettru yejreḥ yiẓri-ines, wasma tḥusseḍ s wayen iḥus. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad efk-iyi abernus. Ihi akka, ad d-nmeyyez, 8, 8:30 d asawen, akken ad nesqerdec kra n tlufa d Yidir Bellali ara d-yilin yid-neɣ. Heggaɣ-as-d amkan, akka dakini ar tama-w, atah dakini ar tama-w, atah ukersi i s-id-heggaɣ i Yidir ad d-yaweḍ, ma yebɣa Rebbi, ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ad d-nawi taswiɛt icebḥen, taswiɛt yelhan deg yiḍ akini, u diɣen ad nehder ɣef yidles-nneɣ, ad nehder ɣef la JSK, anda tettkemmil leqdic-ines. Uɣalet-d ihi akka ssaɛa ar ssaɛa d nneṣ, ad nebdu, yezmer lḥal ad nebdu ɣef 8 neɣ ɣef 8:30, 8:30 d asawen, atni i 8:30 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim, wa d-tessiwlem, wa d-testeqsim Yidir, anda ad awen-id-ijaweb d acu tettwalim, ladɣa ayen yeɛnan tamedyazt akk yeɛni la JSK. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ Ar taswiɛt, akka ssaɛa ɣer 2, ma tebɣam, ad d-tekkim yid-neɣ. Tanemmirt.